Mal, mal mi di̱i̱t. Mal mi gɔaa. Ɛnɛ. Welcome. Welcome, welcome, welcome. Ni cɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ kɛ naan diɔ̱k Kuoth kɛl. Welcome to Man Nuɛri Diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn Isaac Kɔk Juɔc. Ɛn mal kɔn. Share jɛ kɛ bia like, comments. Welcome. Ɛn ban ti liŋ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath. Mi nhiam, mi la breaking news. Ca gɔaa lɔŋ tëë ruac mi la lat ni ciɛŋ dɔ̱ŋ yɛn a liŋ mi la ruac ɛ wä Bol Mel mɔ General Eminati, jɛn gua̱n wal. Guɛc jɛ wi̱c ɛmɔ bɛ rɔ loc rɔ ci tɔ̱tɔ̱ la ka lat la yɛn ka liŋ. La lat yɛn mi la lat kɛ puɔ̱ny Bol Mel ciaŋ jɔ yɛ wur ɛmɔ gua̱n wal a jadɛ. La lat yɛ lɔŋ yɛ wä la yɛn a liŋ. Ɛn tɛmɛ ci evidence ci jɔɔc. Evidence mi gɔaa lɔŋ mi ci jɔɔc ci a nɛn yɛn diaal thurɛ ci a nɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ, cɛ rɔ wä guɔ̱ŋ ni gua̱a̱n puɔ̱nydɛ pa̱ny mi jɔɔc ni puɔ̱nydɛ ciɛ la mi dee lɛ wä ɛ thurɛ mi la̱t kɛ ni jɛ nɛw. Ni puɔ̱nydɛ pa̱ny. Cia wä nɛn, cɛ rɔ wä guɔ̱ŋ ni min kua nyin kɛ la̱t. Ɛn jɛ ɛn nɔmɔ, ruac la lat nɛ ni wen kiɛ la lat ni wen ɛ ɣän la ya lat ɛlɔŋ cɛ la nɛ di ŋuan la ya lat ɛ ɣän la ja lat wur ɛmɔ, ɛ gua̱n wal. Mal mi gɔaa lɔŋ. La lat jɛ tawal mi wi̱i̱ wä video ni di yɛ jek thin. Ɛn jɛ kɛ kui̱c ɛmɔ jɛ ni canɛ nɛn. Cɛ rɔɔdɛ wä jiɛ gar kɛl mi cɛ lät kä mi jiɛk wä. Ram mɛ tɛmɛ di yɛn dɔ̱ŋ lät ni na, lät ni kɔn ti jiɛk ti ja̱a̱ŋ kɛ lät kɛ ti jiɛk lät lök kɛ jɛ. Ca thur nɔmɔ ca wä naŋ gar mi ca däman cɛŋ jiɛk. Cɛ jɛ nɔn ca wä nyuɔth a gɛy. La wä canɛ jɛ kun nɛn wä South Sudan mɛ gul na ruëcɛ. Ruëc na gul na ruëc kɛ tuth. Canɛ jɛ kɔn ɛn kä a ca wi̱i̱r mëë dan a ca wi̱i̱r cuɔ ria̱ŋ tueeth ɛ Kiir la wa ka̱m ɣän i̱ yɛ yio̱w baaŋ, ka̱m ɣän i̱ yɛ yio̱w baaŋ ba wa muɔ̱ɔ̱n i̱ yɛ yio̱w. Cɛ wi̱c nath yic guɔ a ca wi̱i̱r mi ci ria̱ŋ rɛy wec kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ kueckɛ. Bol Mel bä cɛ ria̱ŋ rɛy wec i̱ millionaire. A jɛn canɛ ku nɛn. A jɛn canɛ ku nɛn a tueeth kɛn i̱ naath. Ɛn ɛ ja̱ŋ ɛ bä cɛ jiök ɛn ɛ i̱ ca gök da̱r kuɔt ɔ nöŋ diɛ ɣän ca lat mi nɛ la ti la te kɛɛl kä video mi ruacɛ. Cɛ jiök ni tëë gök da̱r kuɔt mi kɛn ɛ wä nöŋ. Gök da̱r kuɔt ɔ mi nöŋ jɛ kɛ wä bɛ ma kuac mɛ nyun, bɛ ma kuac mɛ nyun thil ci ma kuac ko̱r bi tɛɛr ruacɛ mɛ ca lat jɛ bä cɛ ŋi̱i̱. Ɛn tɛmɛ ɛ ruacɛ mɔ ɛ göl ɛn duŋ gök da̱r kuɔt ɔ mɔ. Bol Mel canɛ jɛ kun nɛn jɔc ɛ gɛy. Ɛn canɛ kun nɛn kɔn diaal ci ram nɛn kɛ waŋdɛ kä media. Thurɛ mɛ dan wee nöŋ lɛt ɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kiɛn ɛ gar mi ca lat ɛmɛ dan a yɔr ɛ wa gar mi cɛ däman yɛn cɛ cieŋ ɛ jiäk. Ɛn jɛ ɛn ɛ tɛmɛ cɛ ku nyuɔth kɔn i̱ gɔaa ɛn ɣöö gar ɛmɛ gul wec nyuun kɛ tueth. An jɛn ci Kuoth ɛ ku nyuɔth a ko Kuoth ɛ jɛn thilɛ mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ca bi nyoth kä thilɛ mi ca kum mi ci bi jɔɔc ti diaal rɔ cɛ lat. Tɛmɛ Bol Mel ɛ jɛn cia nɛn cɛ rɔ guɔŋ ku gök dɛ rɔ ku gök cɛ juaac kulɛ lɛl inɛnɛ tin kuɔlɛ ti wëë tueth lia̱a̱ Riɛk Macar kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɛnɛ kɔn ba kɛ yiɛn ɛ jɛn wëë tueth mɛ naan cuar wee ti wëë tueth gɔl. A wëë tueth ɣöö ba nɛy ti ti bi luk bɛ wä gɔaa. Wëë tueth ɣöö ba luk kɛ duɔ̱ɔ̱p dee bɛ wä cäŋ tëë di bä bɛ wä gɔaa tueth ni ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri ti ti. Wa ya ŋu ŋut ɛ kɛɛl kɛ ŋu kɛ wee kɛ juɔcä. Ɛ kuäärä a te thi̱n a wä yɛn kɛ wä nhiam. Ku yɛn raan dee jɛ kua̱l a kuany kɛ thawali dee yɛn ku kui̱c ɣöö puc ɛn Bol Mel ɣöö tueethɛ ni kɛ kɛn yɛn ku ŋa̱c yɛn nɛy diaal. Ɛn tɛ ram bi yɛl kui̱c wä kɛn ti raan ba ka̱m nɔ, ba nyɔk ka̱m nɔ, ba nyɔk ka̱m nɔ, ba muk kɛ guɔ̱r tɔ, ba nyɔk kɛ dhiet. Ni ta̱a̱, ni ca ta̱a̱ a ca wi̱i̱r ëëdan, mëë a ca wi̱i̱r cɛ riɛŋ rɛy wec. La wa la banɛ kap kɛ ni yio̱w kɛ cuɔl. Wa mi cɛ ben ni nɛn la kam ni yio̱w kɛ cuɔl a Kiir. Cɛ wi̱n a yi̱i̱, mɛ raan a kam kɛ yio̱w kɛ cuɔl. Ɛ dee wɛ, ci mëë ca yiɛn, ci Bol Mel rɔ lɔ gual gua̱a̱dɛ. Tueeth Kiir. Nyin tɛmɛ, nyin nɔn ci wi̱c jɔɔc ɛ gɛy ca nɛn ɛ puɔ̱nydɛ jɛn ɛ kɔn yɛn a ca wi̱i̱r mi ba Bol Mel kuli yɛn kiɛ ba päl. Ɛn, ala yalɛ. Ko ɛ jɛn ɛ yɛn ka ca wi̱i̱r ɛnɔ. Tueeth kɛ mäni Kiir bä, tueeth ji̱ gɔal kiɛ diaal. Tueeth ɛ kumɛ kɛɛliw, tueeth ɛ wec kɛɛliw bɛ wecda. Ɛn jɛ ɛn, kɛ kui̱c ɛmɔ, mi ba ku lät kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ ca bi lät kä diɛ ba woc, ba woc, ba ku woc mi ca ku nɛn ŋɛ nɛn ɛmɔ cɛ bi kään tɛɛdɛ Kiir. Liɛmnɛ ni ni̱n tɔɔt ɛ bee ti ba woc, ba woc kɛ degree. Ba woc kɛ degree. Ɛ cɛ dee mɛ kään. Kɛ ɣän tueeth ni ɛn Kiir puɔ̱nydɛ dhaat. Wee raan ba moc kɛ guɔ̱r tɔ. Ba jaŋ, a nyak ɛ naŋ kä ŋu. Ba moc kä li̱wä. Ba moc kɛ ŋu. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. No̱o̱ŋ ɛ ciekdɛ. Nuɛn kɛ diaal. Kɛ ŋu. Dee kui̱ ɛ wun mi tueeth ni wec. Alhamdulillah, canɛ jɛ nɛn ɛ walɛ. Mi la lat ɛ la cärɛ kɛ pa̱n ni mi kua, kuan a la jiök guɛcɛ, gua̱n wal guɛc ni wi̱cdɛ. Ba ku la dɔal kɛ dɔ̱ŋ kueth ni jɛ. Kä nɔmɔ mi cä liŋ agɔa. Ɛ mi cä liŋ agɔa, cä nyin kä di la lat ɛ kɛ ti ŋa̱cɛ agɔa. Sometimes kä da lat ɛ ci dɔ̱ŋ mɔŋ ni kiɛ dee wä dɔ̱ŋ kueth ni raan. Ci ɛ jɛn, a thuɔ̱k mi cä ŋa̱c ni jɛ. Can ki̱t ɛ jɛ nɔn, cɛ ku jɔɔc ɛ gɛy. Can ɛ ku nɛɛni kɔn diaal, cɛ rɔɔdɛ ku guɔ̱ŋ ni nhiam ciɛ ta̱a̱ni. Kɛ ɣöö bɛ wec kulɛ däk. Wëë tueeth ni Nuääri mi guic yɛn ɛ. La tin tueeth ɛ kɛ, nɛmɛ kɛ Nuääri, nɛmɛ ɛ Kiir. I̱ bi Kiir ɛ kulɛ jak i̱ ja lät kɛ diaal kɛnɛ vice president, ɛ ɣöö ci Riɛk Macar bi luny gua̱a̱ mɔ, kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱ Riɛk Macar mɛ lät ɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn. Tueeth ni Luk, Luk bä wëë jɛ tueeth. Ɛ ɣöö Luk a wä ni kɛ jiäätdɛ. Ɛn jɛ ɛn. Kɛ di tueeth kɛn ti guic yɛn mɛ ci wur rɔɔdɛ guɔ̱ŋ nɛ, cɛ rɔɔdɛ la̱th mual la. Cɛ kui̱c ɣöö vice president. Wëë rɔ guɔ̱ŋ nhiam ciɛ ta̱a̱n, kä dee ciɛ ta̱a̱n guɔ̱ŋ rɔ nhiam dee vice president. Kuɔ la vice president mi ŋuɛɛr ɛn ɛmɛ. Mi di̱t ni ciɛ ta̱a̱n kä jɛ. Kua lɛ mɛ nɛn, kua nyin South Sudan lɛ mɛ nɛn. Nɔmɔ, cɛ gɔaa lɔ̱ŋ nɛn di lɔcdä tɛth ɛ ɣöö ruac la latdä cɛ cu jɔɔc ɛ gɛy. Kua la wa dɔ̱ŋ kueth ni jɛ ni wä. Kua cɛ jiö mäni ɛn ciek dɔ bä wuni cɛ kɔ lar bä, ca kɔ lar kɛn män kɛ tëëk mi. Jɛ ni la nɛn kɛ jɛ bä tëë tiɛn tɔ. Ba kulɛ dɔl dɔ̱ŋ latdä ni funny thing. Cikɛ funny thing, nyin kä lɛ ka da̱a̱ latdä ciɛ funny thing kɛ thuɔɔk kɛ diaal. Ɛn jɛ. Kui̱c ɛmɔ, ɛ jɛn jiök ɛ yɛ canɛ jɛ nɛn kɔn diaal. And then, ɛ kuɔt kä kumɛ, ɛ kumɛ tueeth ni jɛ. Ku raan ci dee bɛ from zero, wä ni ji̱n ɛ lɛny lɛny baaŋ nɛnɛ, ram mi thil duɔ̱ɔ̱r, mi thil ŋu. Ɛ ni ɛ gɔ̱a̱r kui̱c jɛ bä. Cɔal kɛ jɛ dɔktor, ɛ dɔktor bä wëë tueeth ni jɛ bä kɛn ta̱a̱nda. Kɛ ci, mi naan ci ɛ dɔktor, mi ruac kɛ jɛ, mi cia guic ji̱n ɛ kɔn diaal, mi ci kɔn ɛ nɛn. Mi naan ɛ ruac ram mi ci gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r. Ni speech in la raan ka lät mi kul la ruac la nhiam nath. Cɛ lɛ kɛ kɛ jɛ kui̱cɛ. A jɛn ɛ wä ni Josephine Lago, Josephine Lago, a jɛn ɛ wä ni jɛn kä duɔl UN ɛ dan. Cɛ dee wä, ko kan derɛ wä, lakin mëë ca guic knowledge dɛ thɛlɛ luɔt. And then cuɛ ca Josephine, Doctor Josephine, nyaw Joseph Lago, ca jawe. A kui̱c ɛmɔ, nya jɛ la wä jɛn thuk liŋ ni ta̱a̱ gari dee kɔn cu nɛn kɔn diaal. Ni ruac kɛ jɛ, ci ruac ram ci qualify. Ruac jɛ la ram mi ŋi̱i̱c ni rɔɔdɛ, ram mi ŋi̱i̱c ni rɔɔdɛ. Ɛn jɛ ɛn kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ Kuoth ɛ nyuɔ̱th nɛy diaal ɛ gɛy ɛ mi lätdɛ mi däk ɛ wec. Kɛ ɣöö Nuäär ɛmɛ mi ci rɔ tiɛm puɔ̱nydɛ. Ɛ Nuäär ɛmɛ, Nuäär ɛmɛ thil mi ci dui̱r. Nuäär thil mi ci dui̱r kä South Sudan. Nyin kɛ diaal tëë kɔn tëë ca ya tëë camkɛ bikɛ bä raar pa̱nynikiɛn. Jɛn bɛ kɛn cär ni kɛ tɔɔny Ŋundɛŋ. Kɛ ɣöö mëë dan thar bi kɛ Ŋundɛŋ mëë kɛ ɣöö thar bi Ŋundɛŋ la wänɛ nɛy diaal thi̱n ni cia wänɛ nu cin te ni Nuäär thi̱n kärɔ wäkɛ kɛn ja̱a̱ŋ a tɔ kɛn diaal kɛn nɛy diaal wäkɛ. Mëë ci mëë tɔɔc Ŋundɛŋ lɛ kɛ kɛ dɛn ti la kɛ la kuanyɛ bɛ cam ca kɛ wä kual. Tɔɔc kɛ mɛ ca tɔɔc Ŋundɛŋ ku kual ɔ kuec kɛ ram cikɛ kual ni rɛy naath ŋuamä. Ca wä kuɔr rɔɔd la moc kɛ tɔɔc kɛɛl cɛ jɛ thɛlɛ tɔɔc. Ca wä kä nyin kä ni te guamɛ cikɛ wäni. Ca wä nɛnɛ ɛ kä duɔr kä ni yiël kä tɔɔc tekɛ ŋuamɛ ni. Ci bɔr kɛl kɛ gul kual bɔr kɛl cɛ tɔɔc kual. Cɛ naŋ ni kɛn diaal. Ci Ŋundɛŋ ɣɔɔk yɛn ɛ cuarɛ kɛl ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Cuarɛ kɛl ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti ci tɔɔc kä kual tɛ bikɛ jɔɔc lɛy nikiɛn. Bor kɛn diaal ɛ lɛy gɛɛri. Mi ci wä mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ nɔmɔ ci nɛ rɔ thäi ni mëë denɛ kɛ Sudan. Bor kɛn diaal a jäkni nɔmɔ lɛy gɛɛr kä kɛ cɛrɛ kɛ tuk kä bor diaal mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ lɛ liɛl guic. Ɛ kɛn nɛy ni kɔn ɛ kual tɔɔc thar bikä. And then wanɛ mɔ ca kä yu lar riet ɛmɔ ɛn täämɛ bɔr kɛɛliw. Mi ji̱n i̱ ka̱a̱cɛ gul kɛ gɔaa kɛ ɣöö nɛmɛ ci nɛ guic ni kɛ run ti ci wä. Ci nɛ rɔ thäl nɛ bɔr a jiäk ɛ lɛc gɛɛr bi nɛ bɔr a gat duŋ tɔɔc Ŋundɛŋ ki kui̱ jɔɔc lɛc ni kiɛn ti. Ɛ jɛ nɔmɔ jɛn ɛ ci tuɔɔk. Ɛn täämɛ ci Bol Mel cɛ jɔɔc ɛ gɛy canɛ nɛn ɛ kɔn diaal. Thɛn banɛ lɛ diw. Kä South Sudan ni diaal ci kɛn ku nɛn. Kɛ na luäk ɛlɔ̱ŋ gar mɔ, gar mɔ ga wac wun na luäk gar. Bi Kiir ɛ woc ni ɛn in ti̱ti̱ cɛ däm ɛ kään kɛ ɣöö Kiir lo̱k ram mi ci wä tueeth go̱o̱n ɣöö na tueeth kɛ piny kɛ ɣöö jɛn i̱ tueeth ni jɛn kui̱ jɛ tëë ni tueeth kɛ jɛ. An dämɛ mɛ ca ku wä tueeth ni buɔ̱ny dɛ Bol Mel bɛ jɛn ɛ yieen a ca wi̱i̱r. Kɛ ɣöö täämɛ tueeth ɛ ji̱ gɔal Kiir diaal tueeth ɛ Kiir bi Kiir nhɔk ni jɛ ba muɔ̱n yɛ kɛ kuäär ba lɛl yɛ di̱i̱t wän jɛn ɛ wä nhiam wä jɛ guɔ̱r diaal naŋ yɛ kɛ nɛy nɔ security naŋ yɛ kɛ leŋ wu la̱a̱t kɛ män kɛ diaal. Ɛn mi cɛ lar la̱t kɛ jɛ lɛt. Gulɛ tueeth kɛ. Cɛ wä ni Uganda ɛ mi daan wëë kat kɛ ni yio̱w. Cɛ wä ni Uganda wëë tueeth. South Sudan ku yɛn a guic kɛ nɛy diaal ku te thi̱n gul na cieŋ kɛ tueeth. Cɛ kulɛ wee kɔaŋ cuɔl kä kenɛ tueeth ɛ gɔaa mɛ ca cu mal wec kɛ pɛth. Cɛ wee ka gua̱a̱r gaar cɛ kui̱c ɛ wee wec mi caŋ jɛ kɛ tueeth. Ani ca yi pur ran ruup ni ŋɛ ni tɔt. Kä jɛn ma dee tueeth kan kui̱ yɛ wec caŋ yɛ kɛ tueeth jɛn ni nɛ diaal te kuäärä tekɛ kɛ ŋa̱t. Ni Taban mɛ jälɛ gɔr gɔr wen ni wän tueeth jɛ. Tueeth tuɔɔk jɛn rɛ ja̱a̱n ni mɛn rɛ cɔw ben ti tueeth. Inɔ bä te guamɔ. Ya nɔmɔ jɛn naan tuɔɔk kä South Sudan, ji̱ South Sudan kɛn diaal. Gaŋ kɛ rɔ kɛ tiet. Kä te lät mi te Makuei dan ti gum mi ken yɛn ca luɔ̱ŋ a wuɔc Makuei. Ko Makuei ni mëë tuɔɔk kumɛ Junub ciam liŋ ya wuɔc. Ti gum mi di̱i̱t te dhɔr. Ma cɛ wä ben la räŋ ni kɛ thi̱n. Ni cɛ wä la räŋ ni kɛ thi̱n tin dee tuɛth jɛ bɛ kɛ nyɔk wuɔc jɔk. Ɛnyɛ kɛ kui̱c ɛmɔ. Jɛn canɛ jɛ nɛn South Sudan ram mi thil wal cɛ jäny lɛ cɛ rɛ kɔaŋ col mëë cɛ ben wee cɔal i̱ jiɛ mith kɔaŋ, i̱ cɔal i̱ jiɛ mith kɔaŋ. Ɛ wa kä ciɛ kutɛ jiɛ mith, jiɛ mith inɔmɔ cɛ lɛ kä South Sudan. Wä ni ji̱n kä Israel mi diri wa mi diri a cɔal i̱ jiɛ mith South Sudan ram mi thil i̱ jiɛ mith mi luɔth kɛ thin. Ɛn mi ji̱n jiɛ mith ba ci bi survive wi̱c mɛ. Cɛ ri al i̱ jiɛ mith cɛ lɛ, cɛ lɛt gua̱a̱. Go̱ri wä ji̱n. Bi rɔ mat kä gua̱a̱ juuc juuni tɔ̱tɔ̱, juuc juuni kɔn ti bi na kula jäl luɔt luɔt kɛ wäär bi kula tɛ gua̱a̱ mi. Bi kula tɛ gua̱a̱ mi kula survive kɛ jɛ cuɔy cɛ min te nath lo̱l gat kuɔni. Ɛ jɛ. Nɔmɔ ya jama jɛn naan canɛ nɛn Bol Mel cɔk ci Kuoth a kam kɔn, ci Kuoth a kam kɔn. Kɛ Kuoth gat Kuoth di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gat ɣöö cɛ nɛ wä nyuɔ̱th Bol Mel a tuäthɛ. Gat Kuoth nhial ɔmɔ dee ni kul jiöödi gat. Cäŋ nɛmɛ tɔt thil mi dee nɛ lar ji̱ lakin ku la nyuuth ni kɛ nɛy kɛn ciɛ ta̱a̱ni diaal. Mɛni ram mi a ka̱n inɛni a nɛɛnkɛ. Mɛni Taban Dɛŋ mi a thi̱n nyin kɛ nɛɛnkɛ. Kɛn diaal a gaat diaal kɔn. Duŋ ciëëri nɛ ku nɛn yɛ cɔw la cuŋä ni mëë ni̱ni ti thim mi lɛ nɛ go̱r kä jɛ. Kɛ cië nyuɔ̱n nɛ ni nhiam nath ni la yɛ cɔw cuŋä cɛ thim mi go̱r nɛ kä Kiir. Täämɛ ci Bol Mel bɛ nyuɔ̱n nɛ. Wër kɛ mi nyuuth kɛ nɛ kɛ diaal kɛ ti kɔ. Lam mi jɛ ben nyuuth lɛŋ no̱o̱ŋ nhiam naath ɛ baak ɛ ben nɛy diaal to̱k dɔk. Ɛn jɛ kɛ kɛn cikɛ ji̱ ciɛ ta̱a̱n kɛ gaat ciɛ ta̱a̱n ti kɔn cukɛ päl kɛ ji̱n Kuoth. Kɛ kɛn kɛ ciɛ ta̱a̱n kɛ diaal thilɛ kɛ Kuoth mi jälɛ kɛ. Ɛn jɛ kui̱c ɛmɔ, Bol Mel ma gat gua̱a̱r ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ ma ŋa̱c jɛ ji̱n wut mi tueth ɣöö la latdä yɛn i̱ ciaŋ kɛ ɣöö ca kɛ bidio ni kä diaal in duŋ wal ku kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ kɛ ɣöö ɛn ca latdä gua̱a̱r. Thakɛ malum thi. Wi̱i̱ cɔɔr ɛŋa ɛn dan. Da wi̱i̱ ram mi thɛ wal ɛmɛ dan ciɛ wi̱i̱ ji̱ wal ri kɔ. Ɛn jɛ. Nɔmɔ jɛn naan in banɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö Kɔaŋ Col ca mal joc kɛ ɣöö thɛlɛ kän wä tueeth dhaat. Tääm dɔ̱ŋ bɛ kulɛ wä guic ɛ gɔaa mɛ cɛ wä Jubɛ. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ te ta̱a̱ mi ti̱i̱t. Jiɛ mith Kɔaŋ. Kɛ ɣöö cɔl i̱ jiɛ mith mi wä tueeth bä ɛ riɛk bä. Kä cɔal i̱ jiɛ mith. Mi ka̱n mi nɛn bɛcdɛ. Nɔmɔ jɛn naan in te thi̱n. Min dɔ̱diɛn, wun mi cɔal i̱ Kiir bä cɛ wun mi cɔal i̱ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl Nyɔk ɛ Kui̱ny. Cɛ Nyɔk ɛ Kui̱ny. Kuɔl Dɛŋ Kuɔl cɛ kuany lɛ deputy. Deputy chief of staff. Ala minister of defense. Ɛ jɛn Dɛŋ Kadiɛn ŋäc yɛn ɛ cɔal i̱ wut cɔal i̱ Col Thɔn. Ɛ chief of staff ɛ Dawa Tur Jɔŋ. Ɛ jɛ wutdiɛn bä. Cɛ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl Nyɔk Kuɛny kä deputy. Ala kɛn da̱a̱n diɔ̱k diaal kɛ kɛn Dɛŋ Kadi. Kɛn da̱a̱n diɔ̱k diaal kɛ Dɛŋ Kadi kua̱r di̱i̱ni. National security, MI, ŋu, wec ɛ wec Dɛŋ Kadi. Thok ran yɛn ti kɔn tin. Ɛ Kɔaŋ mɛ ca woc pan ca wee nhɔak ni ɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ ɣöö ciɛ moc kɛ ta̱a̱ mɛ tɔɔdɛ dan ɛ ciɛ ca lat ɛlɔ̱ŋ yu ci wee lo̱k i̱ ca lo̱k di guni. Kɔaŋ mɛ ca woc pan cɛ jiökni Kiir i̱ thank you kɛ ta̱a̱ mɛ ci kamä. Kuäär mi di̱i̱t. Cɛ wɛɛni jɛ. Ɛn jɛ ɛn. Nɔmɔ ci täämɛ ɛn dee kɛɛli ciɛ ku käp ɛn ja̱ŋ kä rɔaar ɛn rat dɔ̱diɛn. Kuɔl ala Col kɛ Daw kɛ Kuɔl kɛn diaal. Kä dec. National security kɛn. MI kɛn. Gua̱a̱ yio̱o̱ni kɛ kɛn. Gua̱a̱ ŋukä kɛ kɛn. Gua̱a̱ petrol kɛ ca naŋ bä kä Pɔt Ka̱a̱ŋ ani kɛ kɛn. Gua̱a̱ mɛni gua̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ni bä kɛn diaal. Gua̱a̱ cuɔ̱ɔ̱ni bä kɛ kɛn. Thilɛ gua̱a̱ mi kɛn diaal. Thilɛ mi ba lɛ diw. President kɛ kɛn, vice president kɛ kɛn. Tɛmɛ, ɛŋu ci duɔth? Ɛŋu ci duɔth wi̱cä? Kɛn diaal ɛ nyin kiɛ? Mani kuäär göökni wä mi la na wa ja tueth bä. A kɛn ba. Ram mi daanɛ la kuäär juuc juuni diaal ram mi la. Mil na ku la wä Bol Mel kɛ wä Bol Mel jɛn kuäär juuc juuni diaal in käp juuc juuni Jubɛ diaal. Ɛn mi ci wä tu, mi guur wä tueth bi kɔn wä kɛ jɛ. Mani mɔ ca ku la wä pual lɔ kä jɛ ram mi la kuäär yɛn. Ɛn jɛ ɛn. Ɛ täämɛ, ca raan cua lɛp piny wut mi, millionaire. Cɛ yu jɔɔc wä millionaire, cikɛ gulɛ yio̱o̱kɛ dhaatu. Cikɛ yio̱o̱kɛ. Kɛ yio̱o̱k ti nyin ciɛ ta̱a̱nä, nyin kuil, nyin riɛm. Nyin ceni, kɛ wä nyin ceni. Kɛ ti la tekɛ ta̱a̱ mi bɛc bɛc. Ka kua Kuoth ɛmɛ nɛnɛ. Kɛ wä Kuoth ilɛ ji̱ wa nyuuth ɛna. A gɛy inɛ, ɛ bi jɔɔc, ɛ bi ga̱a̱c. Yiec. Bol Mel ɛ bɛ pär, rɛp, mi guicɛ, mi cɛ duun ɛ bɛ nɛnɛ nɛ. Kä ŋa̱nɛ mɛ. Ci ceri ni kɛ wut mi cɔali gat ŋa̱t inɛ mɛ. Doctor Ŋuɛn Miny Tui̱ lɛ ni jɛn dɔ̱ŋ ca bi nɛn ni waŋɛ waŋ raan. Cɛ lon ni jɛ ni ca thur jɛ. A Kuoth ɛmɛ wä inɔŋ kɔn. Ɛn ni la̱t kɛ ni jɛ cuɔ tɛ gar kɛɛl mi kui̱ lɛ wä kual. Kä nɛ dee ci kual jɛ bä ca wä näk ɛn diaal ni nyin ɛ yuɔr yiɛth. Jɛn yɛrɛ ka Bol Mel a bä ɣän gua̱n thurɛ ɣän a näk ɛ yɛ thil ruac. Ram ɛ lɛ thurɛ mi naan bɛ bar rɔɔdɛ rɛy wec ci kac kac ya däman cieŋ jiäk bɛ bar rɔɔdɛ bɛ näk ɛ yɛ cäŋ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, dec ci kɛn wuni ɛn ku thieŋ kɛn diaal. Kɛn diaal kɛn da̱ŋ diaal gua̱th diaal ci ka kɛn. Ɛn jɛ kɛ tɛ̈ɛ̈tkiɛn kɛɛl kɛ nyin kɛ nɛɛkiɛn diaal. Ɛn jɛ nɔmɔ jɛn naan in ci kɛ Kiir nyɔk läni cɛ deputy bä. Gua̱a̱th duɔɔp lam, a gua̱a̱th duɔɔp lam ɛnɛ mɛ ɛn cia ŋa̱c. Deputy Chief of Staff ca kuany mi cɔal i̱ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl a gua̱a̱th duɔɔp lam. Kɛ ɣöö duɔɔp lam ɛ jɛn ila Deputy Chief of Staff a gua̱a̱th ɛ ya kuthok. Ɛn ni ca nɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kalas. Dinka government. Ram mɔ ilɛ wä cɔl i̱ South Sudan government ca mi dɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛ Dinka government. Yeah, kɛ ɣöö nɛy ti läni kɛn kärɔɔdiɛn rɛy wec pukɛ lɛ puk ba kulɛ cɔl i̱ ŋun. Ɛn yɛ nɔmɔ ɛ jɛn ɛ naan in cip Kiir ɛ lat ɛ ɣöö cɛ Kuɔl Dɛŋ Kuɔl nyɔk kueny. Ɛ mi dɔ̱diɛn kɔaŋ wuɔc ɛ wuɔc kɛ jɛ. Bä mi tɔɔ lat thi̱n ɛ wuɔc kɔŋ. Wuɔc kɔŋ bä mi tɔɔ lat thi̱n. Kɔaŋ ɛ wun mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nhɔk kɛn ɛlɔ̱ŋ, ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ ji̱ Malakal. Mi la wa tëë ram mi ca nhɔk ɛ ji̱ Malakal, kɔaŋ ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Mi la wa tëë ram mi ca nhɔk, ci kɛn ɛ nhɔk. Ko lɛ cɛ interest yɛn cɛ la̱a̱t. Ko raan mi cɛ interest ɛ la̱a̱t, interest mi cɛ la̱a̱t, thim mi dee lo̱k jɛ. Ko ram mi lätni min go̱o̱ri jɛ la raandu. Kɔaŋ cɛ mi go̱o̱r kɛnɛ cɛ la̱t. Ko kɔaŋ cɛ min la mëë go̱o̱r kɛnɛ wa ya mi ba dhil yi̱k. La̱t kä mi go̱o̱r kɛ ci kɔaŋ a la̱t. Nathɛr ɛ wa ci na bi wä thi̱n. Kɛnɛ Wulaŋ ci kɔaŋ a la̱t ci na wä ni thi̱n. Tɔ̱tɔ̱ kɛn tin la go̱o̱rɛ kä ram. Kä ram mi lɛr interest dun. Ni Nathɛr kɛnɛ Wulaŋ ni guic kɛnɛ ci cik bi cop thi̱n. Kä mëë ci kɔaŋ cuɔ̱ŋ bum thi̱n, ci cuɔ̱ŋ bum cikɛ cop. Ɛ jɛn i̱ cuɔ ben kä Burɛbiey, cu kɛn ben kä Nathɛr, cu ben kä Burɛbiey. Cu kɔaŋ ben kä Burɛbiey. Ɛ la̱t ɛn ɔmɔ mi cɛ lar ni i̱ bɛ la̱t. Ɛ mana kɔaŋ cɛ lät ɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Kä kui̱diɛn la la̱tdiɛn ciɛ duundan. Kɛnɛ kɔn lät kä cɛ kɛ lät ikä. Ɔnɔ kua woc kɔaŋ yɛn ɛ na kua la̱t yɛ. Ca yɛ woc kɛ duundan. Kɔaŋ woc kɛ jɛ. Tëëkɛ mi ca la̱t mi ci kɛn ɛ lo̱k kɛn ti la cɔal a Guɛlɛk kɛn Abu Ciök. Abu Ciök, a Guɛlɛk kɛn kɛ tɛɛr ti̱ti̱ kɛ ja̱a̱ŋ ti cɔal a Abu Ciök ti. Kɛn mëë ci kɔaŋ a lɛl kɔaŋ cɛ mäc diaal cɛ kɛ woc tëë ni naath kä Malakal. Cɛ mäc diaal cɛ kɛ käp. Cɛ lar thil ram mi jäl kɛ mac rɛy rɛɛk. Kɔaŋ ɛ dec ɛ general la yuth ɛ puɔth ba marat la yuth ɛ dec. La yuth ɛ dec kä bɛ dec yio̱w talimat kɛ jɛn ɛ general mi ŋa̱c kɛ kɔaŋ. Bɛ talimat lar jɛn ɛ jɛ mäc diaal thol cɛ na jiö thil ram mi jäl kɛ mac rɛy rɛɛk wä ram mi te ma a wä rɛ ci. Cu malicia diaal cuɔ kɛ jiö cia jäl kɛ mäc cuɔ mäc kiɛn dee cɛ jäk cuɔ mäc diaal käp kɔaŋ. Cu Makal cuɔ wä lek thil ram mi näk raan thi̱n. Thil ram mi näk raan thi̱n ci Makal cu gɔaa kɛ kɛ. Mëë cɛ gɔaa kɛ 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 wä gɔaa ni yɛn ɛ kɛ ciɛ kɔn cɛ gɔaa kɛ kɛn ji̱ Makal. Mi ci Makal rɔ pal piny ni ci na jal i̱ gɔaa. Ca ku lo̱k, ca lo̱k ɛ nɛy ti cɔal i̱ Aguɛlɛk, ca lo̱k ɛ nɛy ti cɔal i̱ Abu Ciök. Ɛ wa gat ɛmɛ jɛn tëëkɛ mi lätdɛ. Kɔn tëë a tëë la jäl kɛ mɛc kɔ lɛ nɛ lɛt kɔ näk nɛ na ciɛ mi go̱o̱r nɛ kɔn Abu Ciök lɛ nɛ jäl kɛ mɛc kɔ cɛ mɛc kɔ bɛ gak rɛc cɛ mɛc kɔ käp. Kanɛ ma a nɔ. Cɛ wee cɛ yar a wee. And then ca kɔaŋ ruany Aguɛlɛk. Ya ca cu mat kɛ ɣöö jiök kɛ jɛ i̱ lar kɛ jɛ jɛn. Ni jɛn ca liŋ ɛ nɛ kiɛn. Wecdiɛn jɛ ni cäŋ ni ram mi liŋ jɛ kuɔlɛ ben guic ni ɣöö kɔn i̱ kɔn dee lɛt kɛ nɛy kɛɛl kɛ ɣöö i̱ jɛn bi yani ni ciɛ man ni ci kɛn ɛ liŋ. Tɛmɛ ci nɛy ɛ go̱r kɛ ɣöö jɛn la̱tdɛ lɛt kɛ jɛ dhatu la̱tdɛ against kɔn. Cɛ mac kɔ baŋ käp cɛ ji̱ Aguɛlɛk cɛ kɛ bɛ miɛt kä cɛ nɛy ri la cɔal i̱ Abu Ciök ri cɛ kɛ bɛ miɛt. Mana kɔaŋ dhatu. Ci nɛ go̱o̱r tëëkɛ mi lɛl ɛ go̱lä. Ɛ mä cɛ kɛ käp. Mä tëë wëë käp duël i̱ naath. Tëë näk kɛ naath ram a näk kɛ. Ci näk naath cɛ yuk gɔaa kä mɛ la ka lɔ i̱ naath rɔ näk. Kɛ wee cɛ kɔaŋ yuuth ëë jiëc cɛ la dik kɛ wee general. Ɛ jɛn. Wanɛ mɔ, ca yuk lo̱k ruac mɔ. Kɛ wee ci ji̱ Agwelek kikɛ thil fursa, kä ci Abucuk kikɛ thil fursa, mi lät kɛ lät kiɛn ɛ ya mäc kiɛn yuk lo̱k rɛy wee cakɛ nɛn kɛ mäc. Yani ca kɛ cu lar ɣöö no. Wec ɛmɛ, wec mi city ci na jɛ lɛ mäc thi̱n kä thil ram bua nɛn mac. Ram mi te mac a wee jal yɛn ri ciŋ. Nɔmɔ a jɛ riɛk ëë ci kɔaŋ jek. Kɔaŋ gulɛ te däär ca gul lo̱k, kɛn Agwelek kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ kɛn tɛɛt kɛ ca lo̱k wa mɛ, ɛ kɔn guamɛ kui̱c ɛmɛ. Kulɛ te däär baŋ ɛ guamɔ. Te dɛɛr kɛ rɔadɛ guamɔ that. Nhɔakɛ jɛ nɛ tin thil luɔt ala nɛ ti go̱o̱r ɣöö dee kɛ cieŋ ɛ gɔaa rɛy wec nɛ ti thil riɛk. La nɛ la nakɛ. Tin la jiäk ni wä ba i̱ cieŋ ɛ jiäk nhɔk kɛnɛ. Lakin nɛ ti te buɔ̱m tin cieŋ na jiäk lo̱k kɛnɛ. Ɛ kɛn i̱ gat rɛmɛ jɛ na bɛ pel lɛ tin lɛ kɔn gat dɛ. Ɛn jɛ. Ca kɔŋ, ca lo̱k, ɛ kɛnɛ tin bum ni kɛn jɛn kua̱r tin di̱t amäni gaat Nuäärä bä ti te kä ŋa̱t ti ci kɛn ɛ lo̱k bä. Tekɛ go̱o̱nyädɛ. Amäni gaat Nuäärä bä tin la gaat Nuäärä kɔn ci kɛn ɛ lo̱k bä kɔn. Ɛ jɛ. Wanɛ mɔ, ca kɔaŋ, cɛ cu te däär ɛn gua̱a̱ mɔ lo̱k jɛ Abucuk, lo̱k jɛ Agwelek, lo̱k jɛ Waya. Ɛrɛ, lo̱k jɛ Abucuk, lo̱k jɛ Agwelek, lo̱k jɛ Waya. And then, ma ci go̱o̱ny ku te thi̱n, go̱o̱ny te thi̱n kɛ dämän bäär. Go̱o̱ny kɛ jɛ, bɛ a wuɔckɛ. Kɔaŋ ɔmɛ dhɔr ni ɛ wec ɛmɛ bɛ nyɔk ɛmɛ kuɔ ja ka̱p kɛ Wayam i̱ ku ŋu ku ŋu ni ɛn jɛn ni mëë jɛ kɔn thia̱a̱c kä Bentiu. Ti ŋuan jakä duɛl wi̱i̱dɛ ti thia̱k. Yani. And then mɛ ca guic mi ni mi, ɛ Kiir, ci Kiir wä, okay. A gɛr kɛ bia lɔ guic mi ti thi̱n. Mi lo̱k yɛn i̱ mal kɛ wä mɛ ca wec dun mi Makal cɛ ja gɔaa. Okay, amɛ rɔ wocɛ. Bia bɛɛr ɛ kulɛ jiäk mi bi rɔ tuɔɔk thi̱n kɛ kɔŋ security tɔr yɛ kam yɛmɛ. Wa yɛ wä woc bia ni bia kulɛ lɔ nɛn, bia kulɛ lɔ nɛn mi ca lat ɛ woc cɛ ŋu lɛl. Then ji̱ Kiir ɛ woc ɛ jiö ber wanɛ mɛ ber lɛl lɛ wä lɔŋ thɔŋ yi, my friend. Gat rɛmɛ kuanyä gat rɛmɛ thil luɔn mi ci ma dec walɛ tëë guɔ̱r kä dec walɛ tëë ram mi biɛ luɔth. Ɛ täämɛ nɛy ti la cɔal a Agwelek kɛnɛ Abucuk bi lɔ ja̱l kɛnɛ ri̱i̱r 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 ca ruacdɛ bi liŋ ba bäär puɔ̱nydɛ kɛ mac mi wee wä ruacɛ kaka. Mi wee wä ruacɛ kath kath ba bäär jɛ puɔ̱nydɛ pa̱ny. Cɛ ram bi ruacɛ liŋ anymore at the moment. Mi cuali duɔlɔ. Tɛm mi cɛ rɔ ɣaar buaw, buaw wala wa ti buaw mi ci ɣaar, ci buaw yuŋ ŋuɛt. Ki rɔ both dhɛl kɛ rɔk. Ɛ jɛn i̱ jɛ lat. Nɔmɔ, a jɛn wuɔc kɛ kɔaŋ, kɔaŋ ba naŋ, ba moc kɛ lat ɛ wi̱ni. Kɛ wä jɛn ɛ wac, ci thilɛ mi jiääk mi jɛ lät kä kɛ. Nyan tɛ lɔcdiɛn kɛ jɛ kɛ wä cɛ dhɔriɛn cɛ duac mac ɛ gɔaa te mam dhɔriɛn thilɛ mi ci duɔth. Nhɔk kɛn mi cɛ la̱t. Yani, bi kɛn ɛ wä moc kɛ la̱t. Kɛ wä cɛ intuɛthiɛn cɛ la̱t te mam. Cɛ wayam cɛ nyuɔ̱th mi la nyuɔ̱th kɛ na. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cɛ Makal bä. Cɛ mi lät ɛ la̱t thi̱n. Cua yul lo̱k kɛn militia ni diaal. Militia ni Abuciok, militia ni Agwelek, militia ni ta wayam. Kɛn diaal ya yul lo̱k kɛ. Ciɛ lɛ lo̱k ari, ciɛ lɛ lo̱k ram kɛn. Ɛn jɛ, cɛ cu lät la wä thil ram lɛl mat kɛ jɛ ran. Lät kɛn, kuɛ ram lät kɛ kɛɛl. Ni kɛn dee jɛ min car tɔt naan kɛn ŋuni kɛ Jubɛ, thuɔɔri. Ɛn jɛ ɛn. Ɛmɛ jiɛnɛ. Ɛmɛ cäŋ ɛ cual kɛ jɛ kɛ wäär. Ci deputy, la deputy. La ram guur jɛ mac duec kɛ wäär. Mëë ca kɔŋ woc. Kɛn yɛn nɛ. Wä woc ɛ kɛn deputy la dhol jäŋä. Cɛ mac duec. La celebration kɛ wä ca kɔŋ woc. Ya, Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn da̱a̱n in la̱r yɛ bä yɛ la̱t mi tɔɔt kä wuɔc ɛ wuɔc kɛ kɔaŋ. Kɔaŋ kä kumɛ mi dee wi̱c Jubɛ nhɔk kɛn la̱tdɛ. Lakin ca lo̱k ɛ nɛy ɛ ti ji̱ Malakal, ca lo̱k ɛ ji̱ Malakal diaal lo̱k kɛnɛ. Ciɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee lɛ lat kɔn nuɔ̱ɔ̱ri thilɛ kɔn ŋuthin kɛ ɣöö min cɛ lɛt kä kɔn niɛn tɛɛr kɛnɛ lɛt kä kɛ. Kɛnɛ lɛt kä ja̱a̱ŋ min cɛ lɛt kä kɔn cɛ dhɔran waŋ. Kɛnɛ lɛt kɛnɛ ti kɔn cɛ lɛt kä kɔn. A kɔn ni dee ku lo̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ thilɛ mi cɛ lɛt kä kɛ gaŋ ɛn ni kɛ kɛ ɣöö cikɛ bi li̱w kɛ ɣöö kɛnɛ ni mɛc kiɛn tëë ni kiɛn kɛ ɣöö bikɛ cäŋ agɔaa thilɛ mi cɛ lil kɛ kɔn ni rɛy ɛn näk kɔn. A kɔn yɛ näk tɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ a jɛn lar yɛ bä yɛ lar mi tɔɔt kä wuɔcdɛ a jɛn wuɔc a wuɔc kɛ jɛn ɛmɔ. A wuɔc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ Malakal. Dollar cɛ bia great. Dollar thil ram bi yɛ liŋ. Dollar thil ram bi yɛ liŋ. Liɛŋ ruac cä lar yɛ mɔ. Mi ciɛ liŋ gɔaa mi cä lat ɛn ken yɛ liŋ. Ɣöö kɔaŋ wuɔc kɛ jɛ koc ɛ mac woc tëë ni nath kä cɛ na käp kɛ woc thil ram bi talimat, thil ram bi jal kɛ mac kä thil ram bi tɛn dollar thɔrɔ jɛ kɛ bi luäŋ. Thil gua̱a̱p bi luäŋ kɛ. Kɔaŋ tëëkɛ mi la cuali seniority kä SPLA, SPLM. Ɛ general mi li̱w mi di̱i̱t. Kä dollar ɛ dollar baŋ ɣaat. Go̱o̱r dee päk ni jɛ kɛ yio̱w ri kɔ. Thilɛ mi bɛ luäŋ. Liɛpɛ jɛ Malakal mi ri jɛ nyɔk guec kɛ zaman mi tɔt bia jek kɛ wä thuk. Muɔc jɛ kɛ pay kiɛ päth arɛ Malakal bia nɛn wi̱i̱ ni ji̱ kɛ tak. Kɛ ɣöö tɛ̈t ŋäni ŋäc yɛn la kɛn nuɔ̱ɔ̱ri a näk. Kä kɛn ja̱a̱ŋ kɔl a näk kɛn nuɔ̱ɔ̱ri bä. Ɛn täämɛ nɔmɔ ci kɛn ɛ mi̱th ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɔ bikɛ kun loc thi̱n. Kɛ ɣöö thil ram mi bi wec käp kɛ kɛ ɣöö kɛn cakɛ lɛl la ɣöö ci kɔaŋ kɛ käp ala nɛɛkɛ. Cɛ kɛ käp ala nɛɛkɛ diaal cɛ kɛ jiöc bia cäŋ ɛ gɔaa. La ɣöö kɔn ëë tëë cɛ lo̱k kɛ kɔn lo̱k dua̱a̱k kɔn mac nɛɛkɛ tëë cɛ käp kä Makal yɛ nyin kɛ käp ɛ gɔaa cɛ kɛ jiök go̱o̱r ɣöö bia cäŋ ɛ gɔaa kɛ mal wi̱c gua̱a̱mɛ cɛ kɛ luäŋ kɛ ɣöö bikɛ cäŋ ɛ gɔaa cikɛ rɔ näk kä cikɛ nyiec. And then after that, this time bi kɛn ɔ nyiec now. Mun tɛ̈t ëë dan ëë go̱o̱r mi la wa tëë wi̱c tɛ̈t mi cɛ thop bikɛ ni ŋu tɔ̱tɔ̱ ba dollar bä ba kɛ lɔ duɛl wi̱i̱ dollar bä. Dollar mi cɛ rɔɔdɛ tiit bä bi duŋ tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ kam tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ bä no̱ŋ jɛ riɛk. Kam tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ bɛ no̱ŋ riɛk bä. Ɛ jɛ nɔmɔ kɛnɛ kɔn in go̱o̱r bä banɛ nyuak kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Tëë ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti dee lat lakin Sunday ɛ walɛ bä ku cuɔ̱ŋ ɛ gua̱a̱ run tëë tia̱a̱ thi̱n ti ŋuan ti bä nyɔk mi kua cuɔ̱ŋ. Happy Sunday kɛ yɛn nɛy diaal ti ci baak. Ŋuɔ̱t ɛ bä Sunday kɛ nɛy gua̱a̱ mɛ. Happy Sunday. Ɛn ni banɛ tia̱a̱ thi̱n ti kɔ̱kiɛn ya thi̱n banɛ kɛ rɛ jek run. Ɛn jɛ bɛ Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn. Ciarɛ jɛ, ciarɛ jɛ. Ciarɛ jɛ. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bye bye.